Hello pupils ko nga kinder, kumusta kayon? O siguro ket nakasagana kayo nga mangituloy ti panagadalyo. As iti dati ti wagas nga panagadalyo ket panagdengeg ken panangbuya kadagiti bagak ken aramidek tapno amuyon tut aramiden manen kadagita modyo ng elped ko. Uping si asino dagita kakadwayo nga agnadita balayo. Wen da papa ken mama, da kuya ken ate no adda ken ni bunso. Dagiti tagdumamet ket adda lolo ken lola. Ubing dumni ket agkantaak, sumurot kayo na amuyon. Nasaan si tatay, nasaan si tatay, heto siya, heto siya. Kumusta, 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 mabuti, masaya. Nasaan si nanay, nasaan si nanay, heto siya, heto siya. Kumusta, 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 mabuti, masaya. Nasaan si kuya, nasaan si kuya, heto siya, heto siya. Kumusta, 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 mabuti, masaya. Nasaan si ate, nasaan si ate, heto siya, heto siya. Kumusta, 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 mabuti, masaya. Nasaan si bunso, nasaan si bunso, heto siya, heto siya. Kumusta, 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 mabuti, masaya. Nasaan silang lahat, nasaan silang lahat, heto sila, heto sila. Kumusta, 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 mabuti, masaya. Si asino dagiti sapsapulen iti kinanta. Wen dagiti miyembro wenno kaming ti pamilya. Da papa, mama, kuya, ate ken bunso. Ubing ti intay kakaadalen ket tikin adda ti pamilya tayo ken dagiti kaming wenno miyembro na. Ubing adda kadimit pamilyayo, wen adda as kada kayo kapada dakmet nga dan iti pamilya. Adin sa ganak dito nga ladawan kitain tayo. Intay inaganan dagiti kaming wenno miyembro na. Binday iti ket may samit a pamilya. Isu na dayto ti ama wenno papa. Isu na dayto ti ina wenno mama. Ken adan iti maysa nga anak. Dayto ket basit a pamilya. Dayto ket dadawan ti pamilya nga adan upat nga kaming wenno miyembro. Papa, mama, kuya, ate, wenno bunso. Basit a pamilya. Dayto iti pamilya nga adan lima nga kaming wenno miyembro. Papa, mama, kuya, bunso, dakkel a pamilya. Anya ti makunayo kadayto nga ladawan ti pamilya. Gusto dakkel nga pamilya, adan iti 11 nga kaming wenno miyembro. Da papa ken ni mama ken siyam nga anak. Bilangin tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dakkel a pamilya. Kata dinggit mamet nga inaganan nyo dagiti kaming wenno miyembro ti pamilyayo. Okay, very good. Ubing isuna ni Mona. Kayatan na iti agay ayam iti manika. Isunamet ni Mario. Kayatan na iti mangan iti mangga. Anya tatay tinaganan? Correct. Mona. Anya tatay met tinaganan? Correct. Mario. Anya ti kayatan tatay ni Mona ngay ayamen? Correct. Manika. Anya tatay ti kayatan met ni Mario nga kanen? Correct. Mangga. Anya nga letra ti rugi dagiti naganda. Gusto letra M. Mona, Mario. M is for Mona, Mona. M is for Mario, Mario. M is for Manika, Manika. M is for Mangga, Mangga. Kasano ti uni ti letra M iti kinanta? Correct. Si kayo man?
Okay, tata, padasen tayo nga pagsarunwen nga ibalikas ti unit ti letra M kadagiti inadal tayo nga patinig iti naglabas. Ma. Ma. Me. Me. Mi. Mi. Mo. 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 Ma, me, mi, mo, mu. Mo, mi, me, ma. Ubingan niya ati adito iladawan. Korek, tarong. Daytoy. Gusto tinapay. Daytoy. Gusto tasa. Daytoy. Okay, telepono. Bagayo man ulit tinaganda. Correct, tarong. Okay, tinapay. Okay, tasa. Telepono, very good. Anya nga letra tirugi tinaganda. Correct, T. Tingin yung tagkantana. T is for tarong, tarong. T is for tinapay, tinapay. T is for tasa, tasa. T is for telepono, telepono. Asano ti uni ti letra T iti kinanta? Correct. T, ibagayo man? Correct. Tata, padasen tayo nga pagsarunwen nga ibalikas tito, kadagiti inadal tayo nga uni dagiti patinig iti naglabas. Ta. Ta. Te. Te. Ti. To. Tu. Ta, te, ti, to, tu. Okay, agbilang tayo manmet. Kitain nyo man, ti adito ladawan. Mano nga tarong. Amin ti aditoy. Gusto, upat, weno, 4. Bilangin tayo man. May 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kasano ti bilang nga 4? Kastoy ka di? Very good. Isurat yung ban ti bilang nga 4, di tada kulap yo. Okay, very good. O ada kadimet lang na adalo kanya kubing tata? Very good. Sumbatan yung nga man dagito, isalugsod ko. Ada ka di pamilyayo? Wen ada. Si asino dagiti kameng wenno miyembro ti pamilyayo? Papa, mama, ate, kuya, bunso. Agpapada ka di ti kaadu iti miyembro wenno kameng ti pamilya? Ada pamilya nga basit, ada met pamilya nga dakkel. Anya nga letra daytoy? Gusto, anya ti unina? Correct. Anya nga letra daytoy? Correct. Ti, anya ti unina? Correct. Mano amin ti bilang? Correct. 4 wenno 4. Kasano ti 4? Kasti kadi isurat ni Matita Angin. Nalpas manen ti lesson nyo tatang alawas, siyak manen ni Mamilan, Suryaga Balisi, ti maestrayo iti kindergarten, nga mangibagbaga, ayatem ti pamilyam, babaen ti panagtulnog kada papa, mama, lolo, lola, ate, kuya, kendan dumapay. Bye-bye!